pawi kibawl zo. Ang Sial Sawm pawi pen khuakhal hun hi ta, khai kituh pan. Neihsa teng khempeuh tu khan a yak khempeuh bei ta. Tua pen pawi kibawl zo lo hi. Ahi hang Sial Sawm pawi pen tangthu gil mahmah nei in a, tualbawl pawi i cih pen i pu i pate'n khua a na sat takteh khua mawk sat loin tuinak na khuan masa a, tuinak cidamna tawh kituak in ci, mi inn bangzah in kham zo ding cih a tel uh ciangin ah, tua tuinak beel in ah khua na na sat uh hi. A sat uh teh khua i a laizang ding ah tual na na khai uh hi. Tual cih na koih uh a, tual cih teh khuasung cihna hi ve maw. Khuasung, khuakhat, khuakhat huam teng pen tual kici hi. Tua tual ah na na phuisam in ah, hih lai-ah khua sat sawm ung in, hon siam thei ding vang a nei, thupha hon pia thei ding, an gui an gan pia thei ding, tanu tapa hon pia thei ding, sum le pai hon khiat thei ding, vangliatna a nei khempeuh hong pai un. Na omna mun pan un hong pai un, lai lai-ah kum sim in ah vok tuk li khat hon khai ding hi hong, hon thoi ding ci lo, hon pia ding hi hong ci lo, khai kici. Tual khai kici a, dawi bia kici loin dawi thoi kici a, Pasian bia kici. Tua man tual khai ding hi ung, hon khai ding hi ung ci a, a sap takteh ken sang mual sang panin tui thuk panin ah vang nei dawite zong khuazing khuavakte va pai in ah va siam hi. Kum sim in amah vok tuk li khat tawh tual na bawl hi. Tua tual bawl pen Sial Sawm pawi, ahih kei leh tual bawl pawi kici hi. Tu hun lian in ah sial a kici, gam sunga om zangsial a kingo hi lai ahi ve. Zangsial a kingo lian mah i pu i pate'n kap dia tum masa i tak ciangin Sial Sawm pawi a cih pen zangsial kap sawm ngiat, mat sawm ngiat ahih manin ah, tua tual bawl kha sungin ah sa bel le a mat peuhpeuh uh tual kitun in ah hanla sa in ah khuazangin zuthawl tawh va kidawn uh hi. Tua ahih manin ah tua tual bawl pen khuasat pawi hi zen ahi, a taktakin ci leh i khua a kiphuh nading tual na kikhai masa hi. Hih tual bawl pen tu-in ah en nusia ciphi a, i tual dawi, i pu i pate a sak tual dawi zong nusia napi hang kikhenna bawl lo in ah koih ciphi a. Tua ahih manin ah sih ding hun lo pipi in kisi a, nat ding hun lo pipi in kina a, gentheihna haksatna i tuah pen eimau sap, i pu i pate hon siam, hon siam dia a sap, a dawi a kaute in i khua pan hawl kha lo, la pia nawn lo, la khai nawn lo, la hawl kha lo, kikhenna la bawl lo ahih manin kei bang lo dawite gi a sa lua hi. Kei lang bang la nuai cip ding. No na sapuang pai hi kei ding ua, bang hang a tu-in ah nung a san. Mangpha kikhakna bang la om peuhmah lo, bang kisa nei ua ci a, gawlnek tawh mengmeng a om ding ahi ve. Dawi in tu ciang hi nai kei. Ahi hang i theih nading lak zeuzeu hi. Tua ahih manin ute naute, i biakna i laih ciangin ah i tual zong mangpha khak in ah, i zia i tung kibang nawn lo ahih manin na pianna na gam na lei uah, nong pai khakna na gam na lei uah na na ciah kik vo ci a, kong tu-in ah a kipan na hun khai zo nawn koi nung ei. Thudam in kikhen ding ei. Na zi na ta kiang tek un na na zuan vo i cih ding ahi ve maw. Tua pen i phawk ding thupi sa hi.